Malawi Brief. Pamene nkhani yokhuza kumangana pandale ili mkamwamkamwa, akunkuyu amene akuyimira chipani cha MCP komanso anamalomba amene akuyimira chipani chija cha DPP anapereka maganizo awo motere. Takhalani pomwepo. Mwadzuka bwanji olemekezeka Moses Kunkuyu? Ifetu tadzuka bwino. Dzulo munachititsa msonkhano wa atolankhani mmene ndafotokozera mu mzinda wa Lilongwe kukambako madandaulo angapo ma-concerns pa Chingerezi titero kukhuzana ndi kumangidwa kwa akuluakulu a chipani cha MCP. Mwina mwachidule tango tifotokozerani kuti nkhawa yanu ku chipaniko ndi yotani? Nene kuti feyo ngati Malawi Congress Party makhulupirira kuti tikulimbikitsira mpango kuti aliyense amene angapite malamulo amathanso kumana ndi tango kugwirizana ndi malamulo komanso kugwiritsa ntchito malamulo omwewo. Ndipo zimene zikamachitika mopatandonero zimenezo ifeyo ngati chipani tilibe nazo nkhawa. Koma tikudziwa kuti chiyambireni cha ndale pamakhala nthawi zina zimene anthu amatha kugwiritsa ntchito mphamvu zawo chifukwa chofuna kukhazika chete anthu ena. Lezi zimene zimazitengera mu mbiri kuti kodi awa adagwiritsapo ntchito mphamvu zawo motani kufuna kukhazika chete anthu ena. Kumukhala kuti muli ndi mbiri imeneyo mantha anu amakhala amati founded kuti muli ndi mantha okhazikika chifukwa chakuti zimene zikuchitika zikufanana ndi zimene zidachitikapo pofuna kukhazika chete wanthu ena. Ndeyifewe akuboma kunena kuti wina aliyense amene adalakwira lamulo kaya ndi wachipani chanji kaya ndi wa Malawi Congress akuyenera ndipo kufana ndi mpango wogwirizana ndi malamulo. Ndipo ngakhale anthu amene akuyikidwa patakali pano ngati iwo adalakwitsa akuyenera kumana ndi chilango kosiyana kuti amenewa sadalakwe. Koma kuti malamulo adzigwira ntchito mosayang'anira mbali, koma zimene taonazi zikusonyeza chimene tidachiona kale kuti akakhalapo anthu ena mutsogoleri amagwiritsa ntchito mphamvu zawo kufuna kukhazika chete anthu ena. Manena kuti tikuwa kapena tikambirana koma zoona zake ndi zakuti kachitidwe kumangako komanso mmene zimene zakhala zochitika masiku amene wawa kuti kodi chimatsogola ndi chiyani. Kumanga munthu ndi kupanga kafukufuku chifukwa kumutenga munthu lachisanu kukhala loweruka la Mulungu kudzafika Mande omangidwa nkumakachita kupepa tabwera ndi mutilembe statement kupezeka kuti ayi bwanji tabatse mlandu wakuti ayi koma bwanji utakhala mlandu wakuti kusonyeza kuti kumanga kunachitika nkhani palibe zipinze kutsimikizira chinde kunena kuti nkukufuna kukhazika wanthu chete. Chachiwiri mukapita kubwalo kudza zimene tinayankhula ise kuti milandu iyi ndi milandu yaying'ono imene yatchulayi. Mlandu waung'ono kwambiri ndipo abwalo akayankhulanso chimodzimodzi kuti mlandu ndi mlandu waung'ono. Mlandu wake ndiofanana ndi kulowa munda mwamwini, kufanana nkuliza chigumbagumba kudera usiku kapena mmawa anthu akupanga zinthu zina. It's a misdemeanor. Being a misdemeanor sikuti nchinthu chochepa ayi koma chinthu chokuti mukhoza kuchipanga approach mwa mtundu wina osakhala mmene achitira. Ndipo kuyankhula kwathu tipanena zokuti zimene zochitikazi zikuti kumbutsa zimene DPP akhala akuchita akakhala pa mpando pofuna kuti aphimbe zina zimene zikuchitika kapena zina zimene zikukanika pakagwirizidwe kawo kantchito. So tikupempha kuti kuchita kwayi kusakhale kwa mtundu umenewo. If mistakes have been made in the past sizitanthauza kuti tiyeni tizipitiriza pang'ono mistakes yawayi. Alright, thokoza kwambiri potifotokozera mwachidule olemekezeka Moses Kunkuyu. Mwina mukapereka mpata kwa anamalomba athakuwuzaniso kuti iwo watu angotuluka mboma dzanali ine ndikuyankhulani mwina ndili ndi belo auje ali ndi belo auje ali ndi belo
kuoneka ngati kuti it's a trend imene zimakhalira anthu akakhala mboma mwina if mistakes were made in the past tisapitirize kupanga mukutanthauzanji mwina mukuunikira mbali ngati zimenezi kapena mukuvomerezanso kuti mwina inunso muli mboma momwe mwatuluka dzanadzanali mumachitanso chotere? kunena kuti dziko linolo lili pamene lili chifukwa cha mautsogoleri amene akhalapo mbuyo zimene zimalibe amene angatsutse. Idakhala kuti mautsogoleri onse anali ndi chitsogozo chofanana. Dziko lino bwezi tilibe njala, dziko lino bwezi infrastructure yathu yongosoka, dziko lino bwezi katangale kulibe, dziko lino kumamangana zinthu zopanda pake bwezi kulibe. Tinakhala kuti mautsogoleri onse amene akhalamo mbuyo anali ndi masomphenya ofanana omayang'ana chitsogolo. Koma chifukwa chakuti masomphenya awo sapatsirana, chifukwa chake wina aliyense amati abwere amakapezeka pali element of arbitrary arrest somewhere, chifukwa chakuti mphamvu zalowa pena paliponse. Ndikanena zoti kumbuyo zochitika izi ndikuwuzani kuti kuyambira nthawi ya UDF zimene zinachitikapo ndipo ma records alipo of arbitrary arrest. Nthawi ya DPP yoyamba zinachitikapo, ndi nthawi ya Malawi Congress Party zinachitikapo, panopo nthawi ya DPP zikuchitika. And as a country tisatengere kuti akuti adazichitapo so pali chindandanda cha anthu opitirira 180 amene DPP idamanga, koma usewu milandu yake sidonene kumene idalowera ndikuzopereka ndandanda umenewo. Koma zonsezo zimakatha akangolowa mboma kapena chipani chikangochoka mboma. Zimenezozo as a country sitingapite patsogolo. Ndiye mukandifunsa kuti kodi zimene zizi mukuvomereza kuti wenanso kapena zinachitika nthawi ya MCP, mukawafunsa amene adachita zimenezozo ali mboma lero kuti koda kuti munali mlandu wakuti kuti akukhoti achotsa mlandu uja chifukwa chakuti iwo ali mboma, akukhoti akunena zoti si mlandu tsopano chifukwa ali mboma, kapena agwiritsa ntchito za mphamvu zawo kuti usakhale mlandu tsopano, agwiritsa ntchito mphamvu za ndale kuti usakhale mlandu. Koma ngati chinali cholakwika munapha munthu, ngati munthu anafa ndithu mukhoza kuvipinyiza kuti usakhale mlandu, it does not change the fact that umene uchendi mlandu ndithu. Ndiye kuyakhula kwanga kwakuti anapanga zinthu zolakwika kaya kumbuyo kaya ndi boma liti sizitanthauza kuti popeza awo adapha inunso kadzipani chifukwa chakuti bora muli boma liti, sizilero ndedziko silingayende. Olemekezeka konkuyi mwina funso lomaliza kupita kwa inu tisanapite kwa Anamalomba. Munali mboma posachedwa pompa pangotha miyezi mwina itatu ngati sali iwiri chichokereni mboma. You understand mene ma systems amboma amayendera, mene anthu amagwirira ntchito ku polisi uku you understand it. Tatiuzeni lero kuti pochokera pa experience yanu muli mboma zimatheka anthu kumamangidwa pa zifukwa za ndale, mulamuliro wanu zinachitikapo kuti anthu amamangidwanso chifukwa cha ndale based on experience? Silinganene chifukwa chakuti ineyo silimagwirira ntchito kuma authorities amene amagwirira ntchito zimenezo, koma ndatsimikizira pano kunena zakuti maboma onse amene abwera kumbuyo inachitikapo element of arbitrary arrest. No, olemekezeka ndimafunsa because I know you were government spokesperson. So being a government spokesperson, I'm sure kuti you understand mene boma lo likuyendera, mene department ina iliyonse imagwirira ntchito yake. So coming now kunena kuti zikuchitika zikuoneka kuti they are just political arrests. Timafuna tidziwe kuti based on experience munalimo bomamo mumaona mene zimakhalira mene ma department amagwirira ntchito, mufuna mutitsimikizire lero kuti zimatheka anthu kumamangana pa zifukwa za ndale, and you have experience of that? Not kunena zakuti I have experience of that as a past government spokesperson, but as a Malawian, because the experience I'm talking about siyongotengera munthawi imene nali government spokesperson. Makukhala munziko muno nkuona maboma onse akukhalapo, I can tell you kuti yes, ma arbitrary arrest, ma political arrest akhalapo kuyambira nthawi imene ndayamba kudziwa za ndale, ndipo zikamachitika tidzidziwa kuti zikhoza kukhala ni nthawi imene iwe ukasintha zimene zozo anthu akhoza nazo kuti munthu wabwino anali uyu fora anadzasintha zinthu zonyasa zichi. Chabwino, tipite kwa Anamalomba. Mwamva mene alankhulira olemekezeka a Moses Kunkuyu kuti akukhulupirira kuti ndi mmene zinthu zikuchitikiramu kumangidwa kwa akuluakulu a chipani cha Malawi Congress ndi zinthu zikuoneka kuti ndi nkhani ya ndale chabe. Inu mukhoza kuyankhulapo zotani pa zimene akulankhulazi? Mwati ambe ndikupereka moni wa mamawa
kuti mwadzuka bwanji nonse, komanso ndalandire akumkuyuwo mama uno zimatha ndithu. Nkhani imene ili pamenepa ndimaona ngati kuti akumkuyuwo sanayitambasule bwino, chifukwa pano tikubwera pano chifukwa chakuti iwo anapangitsa press conference ngati Malawi Congress Party, sanapangitse press conference ngati Malawi ayi. Komanso iwowo anali mboma la Malawi Congress Party, komanso Congress ali ndi udindo. Ndi nkhani ndi yakuti mwafusafuso kuti muulamuliro wanu inuyo ngati a spokesperson a Malawi Congress Party mumamanga anthu opanda chifukwa cha zandale, mwaphwanyira maufulu wawo chifukwa cha zandale, sakuyankha. Iwo anakayambira pamenepo kuti ayankhe pamenepo. Ifeyo tikudziwa, ifeyo ngati DPP komanso inenso ngati munthu tikudziwa kuti anthu amagwiritsanso ntchito mphamvu zawo molakwika kuti no adzizunza anzawo amene ali mbali nayo, koma iwowo mkatikati mwawo momwemo nkumangosiyirana. Ife tikutero kunena kuti malamulo agwire ntchito. Dziko lino tinatsogoza ulamuliro wa democracy, malamulo adzigwira ntchito, tonsefe tikhale pansi pa malamulo. Ndiye iwo akamadandaula pano mbali nayi tithakumamva kuti akudandaula, koma kwinaku sitingamve chifukwa chakuti zimene adapanga anthu amenewa amalawi panopa akudandaula ndipo akumafunsanso kuti anthu amenewa kuti malamulo agwira ntchito liti, chifukwa kuti zinena zoona pano tili ndi njala pamudziko muno chifukwa cha anthu ngati amenewawa amene amakatenga chimanga chija kumakagulitsa ku Tanzania matraki matuluka nawo. Tili ndi njala mdziko muno chifukwa cha anthu amenewa amene amatenga fetereza kumakagula fetereza kumabuchara. Olemekezeka Shadrack na Malomba. Ndiyankhule ndimafuna ndiyankhula ndipereka perspective. Yes, komano ndimaona ngati kuti tilunjike pa nkhani imene tukambirana. Ndikupita kumeneko. Tili ndi mavuto amene wawa a forex mdziko muno pamene anthu amangoononga ndalama za boma. Ndi pamene amalawi akunena kuti kodi ino anthu amene adaononga zikatundu ngati amene adapanga zolakwika kumamenya anzawo kufuna kuwapha kumpha nzawo chifukwa chakuti chifukwa chakusiyana ndale kandi chani kumapanga zinthu zakuti malamulo okhangaso malamulo. Olemekezeka Shadrack na Malomba. Akunkuyu alankhula kuti kumangidwa kumene anthu akumangidwa akuziona kuti ndi nkhani ya ndale chabe. Tamverani kaye mwasira akunkuyu mwauza yankhule simunapange interject, musandipange so interject chifukwa ndituluka mu program. Ndikunena kuti munthu amene anapanga zoyipa lamulo lizigwira ntchito. Anthu amenewa anapanga zolakwika. Ndiyeno pano pamene lamulo lija likugwira ntchito pa nthawi yawo amaona zolakwikazo koma samafuna kudzudzulana, samafuna kumangana. Andiuzene munthu mmodzi mboma lawo amene adamangidwa wa iwo. Mmene mumuli anthu kuti tambe pano kwatchula mlandu ndi mulandu anthu onse amene anali Congress sanamangane ndi mmodzi yemwe. Lamulo sinagwire ntchito yaye. Ndiye pano Malawi ino apeza ufulu anthu amene watuluka. Ndi pamene akuna kodi inuyo kodi apolisi mukhalabe mmene mozunzika mmene mazunzikira ndi boma limene lija gwirani ntchito. Ndiye pamene apolisi akugwira ntchito kupita ku polisi amapita ku court ukatenga warrant of arrest ndikubwera ukamtenga munthu uja ndikumupitisa ku court kuja amakhala kumene uja 48 hours akakhala 48 hours akamusunga ampitise kuja ku court pamene popalakwika pati kodi zabwera bwanji za ndale. Ndiye ndikuona ngati kuti anthu ambiri timabisala kuchitsamba chakuti ndale pamene mwalakwitsa tokha talakwitsa koma tunopanga zoyipa pambuyo pake timafuna kuti anthu azilimvera chisoni kuti chifukwa cha ndale. Tisatero tiye ndione malamulo agwire ntchito. Ine ndizoona anthu amapangira ndale kuzunza anzawo. Tilekeze ndi mmene munthu amamangira munthuyo. Mwina mulanduwo mpaka na 10 years kutenga 10 years nkudzamanga munthu umapero chifukwa choti adayankhula zakuti afuna kuyimira kapena udindo wakuti kapena afuna kukapikisana kwakuti. Zimenezo zimachitika. Koma ulendo uno apapa ife tangokhala mwinaso 100 days sinakwana. Apolisi chifukwa choti anawamangiria manja samagwira ntchito. Apolisi alandira ufulu wawo ndi akugwira ntchito yawo bwino. Nditi kanene kuti apolisi akuti DPP ikunena ayi DPP ikugwisa ntchito ndale kumanga IMCP ayi zimenezo sizona ndilekeze pamene.
Chabwino anamalomba mwina ndifunseko kuti mwina myezi kapena chaka chapita icho inunso munali munyengo ngati imeneyi munamangidwapo anthu ena DPP anamangidwapo misonkhanoso munachititsa misonkhano ya atolankhani kumanena kuti zifukwa zomwe akutimangira ndi zandale mwina mukhoza ziyankhula motani poti inuno muli mbali inayi komanso as we speak imene mukufotokozera kuti apolisi ali ndi ufulu ogwira ntchito zawo enanso amene ali mboma pakadali pano anamangidwa milandu yawo ikuyendabe sinathetsedwe mwina zinthu zimene zimuzibalansa motani. Itero ndiyankhe zoonadi kuti no kumanga naku kumakhala ndi kapena kuti kukhulupirira kapena kuti authenticity ndi nyengo yake. Tiyelekeze mwalowa munyengo ya zisankho ndi imene muja mukukambirana umakamba zakuti ayi manifesto yathu ndi nkupezeka ngati tachoka ku nomination anamalomba ngoyankhula interview yo nthawi yomweyo kupezeka kuti basi warrant of arrest yatulu izozo zimachita onekerapo nekuti izozo nzandale apo iyayi mene amapangira tiyekeze ngati mene amapangira kalindo ummanga lero kumtenga pamene kulenda kumkotakota kuchoka naye kumkotakota kupita naye kaya kulilongwe kuchoka kulilongwe kupita naye kuzomba kupita naye ku Blantyre zimenezo zimaonetsanso kuti zimenezonso zongozunza anthu sizamalamulo palibe zoona zina zake zimachitika zakuti zoononga zosasamalira malamulo koma panopa kunena pano 100 days yangokwana 100 days kwana kumene anthu apolisi akugwira ntchito tinakanena nokuti mwina mwake anthu amene amangidwa kuongeresiwa tikuamanga nthawi ya kampeni mwina mwake boma linakanena nokuti ayi boma likulakwitsa kapena apolisi akulakwitsa koma anthu atu akutengedwa kuti akankhe milanduyo isadapole ayankhiretu pano osati zidzakhala kuti mbuyo mtsogolomo anthu akhalakhala amakhala amayenda bwinobwino akazamba kampeni nkumadzana kuti awawa tikwamanga chifukwa cha mulandu yakale ngakhale kuti mulandu sugonera komano mulanduwo pamene uli chonchipa anthu akayankhe osati mulidzamanga anthu nthawi ya ndale zambiri zimene zimachitika zikakhala za ndale zimakhala zikuchitika pa nyengo yopanga kampeni osati nthawi ya kampeni ayi chiyankhe choncho. Olemekezeka Moses Kunkuyu mwamva mene alankhulira anamalomba akuti izi sizandale ati zandale zimachitika nthawi ya kampeni inu mukhoza kuyankhapo motani? Ayi ndiwapase somoni kodi muli bwanji mwene? Imwene ndili bwino ka ino ofesi kuja kuli bwanji kwa makhala ndi makhalira ineyo ayi ndikukhala komweko nawenso mina zako zikutulukira komweko ndio usadonera kuti ndale yani mwene tabwera ni mwansanga ino ndudaba uri ayi afufuza apolisi omwewo ndio usadonene kuti ayi mwakuti akufufuza mwagondeka nkopseza wanthu ino koma simuvira nazo patata ujeni uyu umene ayankhulira olemekezekawa pali pene mukamvetserera auvomereza kuti zimachitikadi zimenezi tsono pa zimachitikapo ndekuti tikabwerera iwowa m'mainterview awo ali pamene pali ine panene nditi pamene pali iwowo adayankhulapo kuti akutimanga zandale adayankhulapo kangapo kambirimbiri maaresti awa ndi andale kusonyeza kuti anthu fere kuvomerezana kuti izi zimachitika koma zikamachitika pali tsiku limene zimafunika abwere wina wake amene aoneke smarter chifukwa choti iwa ndinazo kuti zopusa zimene zimachitika ine sindipanga nawo zopepera zimene zaononga dziko ine sindipanga nawo. It is that kind of a leader amene ife tikudikirira. It is the kind of a government imene idzachite chakuti inu munapanga izi inu munkapanga izi chifukwa ari kunena zakuti nzandale amanena ndi amene ali mbali yomangidwayo amene ali mbali yomanga ija samaziona ayi tsono ngati wina akuti ayi ifeyo tabwera nafenso tikhala osaona chifukwa wena sankaona ameneyo tingopepera nde ife tudikira amene akhale woona nengati nimukuti ayi izi sizandale mwapanganso zija ife tinkapanga sitinkaonazi inu ngati musakuonanso simusiyana inunso mukuvomereza kuti munkapanga koma simunkaona nthawi imeneyo ndanena kuti generation yonse imene takhala iyayi akunkuyu muyankhe ababa pafunso ilili kuti mwaona lero kuti inunso munkapanga koma simunkaona kodi tuzanena zakuti ngati iweyo uli mbali yakuno
ukuti ugwiritsa ntchito malamulo koma amene akupanga interpret malamulo on the other side akunena zokuti malamulo simukuwagwiritsa ntchito bwino. Amene muli mbali yogwiritsa ntchito malamulo simatha kukhala ma arguments yanu pakumbira chitsogolo ndi malekera abwalo kuti akagamule zimenezi. Chifukwa panopo anamalomba ali ndi belo imeneji agamulesa Malawi Congress Party agamule ndi abwalo kumene kuti akanenedwa kuti this was a political arrest akanene ndi abwalo milandu yoti yambe kuchula manga mudandauliranji poso pano muliranji pa olemekezeka Moses Kunkuyu komanso Moses Namalomba ndikudziwa kuti ine sine Moses Namalomba Shadrack olemekezeka Moses Kunkuyu komanso Shadrack Namalomba. I am the chair, please allow me to chair this conversation. Timafuna timwere kwa a George Phiri. Mwamva amene akulankhulira Namalomba komanso Akunkuyu. Inu mukhoza kulankhulapo zotani pa nkhani yakukhuzana ndi kumanga anthu mudziko muno pa nkhani za ndale kapena potsatiradi malamulo a dziko? Dziko mkwambiri ndamva ndithu mmene alankhulira olemekezeka Kunkuyu komanso olemekezeka Namalomba nkhani zakumangana mdziko la Malawi. Ngati akunena zoona anthuwa wonse kunena kuti zimene zimachitika ndipo onsewa ndi anthu ozindikira kotero kuti zimene akulankhulazi ndikuti akuzidziwa kuti izi zimachitika. Ndiye chimene chikundidabwisa nchonena kuti ngati anthu ozindikira komanso amene akudziwa kuti zimene zimachitika leroli tikuona kuti akulankhula koma akudandaula kuti mwachitiranjizo munachitiranjizo zinthuzi mzandale. Ndikudabwa kuti akudandaula chifukwa chiyani pamene akudziwa kuti zinthuzi mzandale zimene iwo akuzidziwa bwino akuzimvesa bwino. Ndikukhulupirira ngati kukanakhala kudandaula sakanadandaula ni nkhani yomangidwa ayi. Chimene chikanadandaulisa kuti nkhani za mtundu ngati uwu zapangisa dziko la Malawi kusatukuka chifukwa chakuti zimene tikuyenera kuchita si zimenezi. Chifukwa singakhale pansi ya Malawi tonse kukaponya voti ndi kuponyera atsogoleri achipani chakuti ndipo iwowo ndi kupambana pa chisankho chimenecho kenaka atalowa mboma nkumakangochita ngati zimene atsogoleri aviriwa akukamba apapa. Ndiye kuti pavuto lalikulu ndiye kuti ngati ndizoona zimene akunenachi ndiye kuti atsogoleri wonse aviriwa sitikuwafuna Malawi ndi amene apangisa kuti Malawi akhale mphawi mpaka lero. Chifukwa ife tikamaponya voti timaponya voti ndi cholinga choti zinthu zisinthe m'dziko la Malawi, umphawi uthe, kusowa chakudya kuthe, chipite chitsogolo, tikhaleko ngati anzathu amene mayiko awo ali wotukuka. Ndiye ngati tingachedwe ndi kutaya chuma cha dziko la Malawi chimene ndi cha Malawi, nkutaya chumacho ndi kumakangana zinthu zomwe tikudziwa kuti zipita patali nzothera pomwepa zingotayisa nthawi ndi ndalama, ndiye kuti tilibe boma m'Malawi. Koma ngati tingakhale ndi anthu amene tikuwafuna ngati dziko la Malawi, tikufuna kuti ngati munthu wamangidwa chifukwa chakuti anachita mlandu wakuti kaya anapha, kaya anaba, kaya anachita chiyani chimene chili cholakwira malamulo, mlanduwo upite ndithu ku khoti, ndipo akhoti aweruze mlandu umenewu. Ndiyamika kuti tini magawo atatu ausogoleri mdziko mwathu muno, ku executive, ku judiciary, ku legislature, kapena kuti opanga malamulo. Ndiye anthu awawa akhoti atenge udindo wawo chifukwa ndi woyima pawo ngati mmene alilinso mabranchi enawa ndi woyima pawo. Akhoti atenge malamulo, ngati munthu anapha aweruzidwe kolingana ndi malamulo amene amaweruzira munthu akapha mnzake, asatengere kuti ndi wachipani chanji,
kapena amachita ndale za mtundu wanji. Ayi, aweruze. Chimene chimatipweteka ku Malawi nkukhala ndi milandu ngati iyi mpaka zaka 5 mpaka zaka 10 munthu mlandu wakewo osaweruza. Ayi, ineyo ndikuona kuti ndipemphe pano m'malo mwa Malawi anzanga amene akudandaula ngati ine kuti akhoze kugwira ntchito pa milandu imene yakupezani mpaka iweruzidwe temu ya DPP isanathe, kuti wenava aphunzirepo kunena kuti mlandu siwandale. Munthu adala kwati anapha mzake, munthu adala kwati anaba, munthu anala kwati anachita chakuti. Milandu iziweruzidwa izitha ngati mmene akunenera kunkuyu kuti ana Malomba ali pa belo, chimene chikutanthauza kuti ana Malomba mlandu wawo sunaweruzidwe. Chifukwa chiyani Malawi Congress anafika potuluka mboma asanaweruze mlandu wa ana Malomba ngati analakwa? Chimene chinavuta ndi chani? Malamulo kunalibe. Chabwino, tathokoza kwambiri. Olemekezeka Moses Kunkuyu, mwamva funso limenelo. Akuti pali mafunso angapo. Akuti ngati ana Malomba adamangidwa adi kuti anamangidwa, bwanji pochoka nthawi imeneyo mlandu sunathe ngati nkhaniyo isanali yandale? Timafuna muyankhe pamenepo. Komanso munafotokozerapo bwino lino kuti dziko lino mwina lakanika kutukuka chifukwa cha mmene andale mbuyomo akhala akuchitira. Anakambapo kuti inunso akunkuyu muli pano mukhoza kukhala mmodzi mwa anthuwo amene mwapangitsa kuti bomali lifike apa. Mutayankha mafunso amenewo. Mlandu sunathe kutanthauza kuti akuvomera kuti milandu imachitika ku court. Ayi, ndikuvomera ku court. Milandu kononde abatsena yankulera yetu. Ine sindikuvomera kunena kuti IMCP anali ndi nthawi imene anadziwa kuti ana Malomba ndikupereka chabe chitsanzo cha ana Malomba pali milandu yapiri imene inatuluka mnthawi ya MCP. Okay, ndakumvani. Okay, chabwino. George Phiri ndikukhulupirira zokuti amvetsetsa bwinobwino. Tayankhani na Moses Kunkuyu. Milandu ikapita ku court amene amapanga conclude milandu ndi a court. Ndichifukwa lero tili pano tili milandu ina yatha zaka 10 mujana fotokozera ana Malomba. Zaka 10 Malawi Congress Party sina limboma. Milandu imeneyo kuti muitsatire mupeza kuti pena abwalo aja chigamulo chawo chimazira unenaso kuti nkhani izizi muna mudango onongapo misonkho ya Malawi Congress Party. Andi chimene nena lero kaya Malawi Congress Party nani mboma pena inaphonya ndi opanda nzeru yekha amene amakapanga zomwezo chifukwa ena anaphonya iso nkupanga zomwezo. Nanenanso kuti zimene mukamachita muli mboma mukuti mukumanga yawa mugwiritsa ntchito malamulo amene amakaona kuti alamulo li siliyagwire ntchito bwino ndale ndi amene akuimva ndale ija pano kuti ndale oimva ndambali yako. Tsono mukanazo kuti kani mukakhala kunja kwa boma ndezi mumaona mtsogoleri opposition imafunika mu dziko nthawi zonse and opposition imathandizira boma kuchita bwino. For the aspiration of Malawians is a good government. And for today, Mr. George Phiri, Malawi aliyense, you need an opposition imene ikhale kuti itumikire ya Malawi. Mopanda kuyang'anira kuti kodi inu muli mboma mudatani. Chifukwa even titakhala kusachina tili mboma, this country needs a strong opposition, not for the sake of opposing, koma kuthandizira boma ligwire bwino ntchito. Chifukwa zina zimene zimachitika zimakhala zinofuna kuti attention ilowere kwina pamene zinthu zina zikuphonyeka. And there we need a strong opposition, and we are going to play that role. Kaya tinala kuitsa pena, we are going to play that role. Mwalankhula akunkuyu kunena kuti bwalo la milandu ndi limene limatha kupanga ziganizo zonse kapena kuthetsa kuti yayi apa palibe nkhani apa pali nkhani. Bwanji simukudikira kuti bwalo la milandu limalizitse nkhani kenako ndikumazalankhula pambuyo? Mwina ndikonjezereso musanayankhe funso limenelo kuti nkhani yokhudza bwalo la milandu imene mwafotokozera milandu ina ili ku bwalo mwina 14 years
komanso nkhani yokhudza kamangidwe ka anthu amene tikunena kuti amakhudzidwa ndi ndale. Ndimafuna zinthu ziwiri mwina zitayankhidwa in your own perspective. Mwina should we say kuti apolisi komanso mwina amabwalo they are somehow not independent in terms of mwina magwiridwe awo antchito poyang'anira zimene zikukambidwa zoti akumangidwako kumakhala kwa ndale, milandu ija sikuthetsedwa, anthu amene ali ndi kuthekera kumene ndi apolisi ndi amabwalo. Mwina mukhoza kuyankhula bwanji perspective yanu mmene zinthu zimakhalira? Mabwalo onsewa pachikhazikitso chawo ndi oyima pawokha, amabwalo ndi oyima pawokha, and apolisi timembekezera apangiso ntchito yawo mosatenga mbali. Ndi chifukwa chake kumabwaloko ma conclusions ama cases zimatengera nthawi yawo imene wakuzolera kumabwaloko. Kudandaula kwathu pa nkhani za kamangidwe ka wanthu nanenapo kuti odi chimatsogola ndi chani kumanga ndi kumupatsa munthu mlandu kapena ndi kafukufukulana kuti mufufuze nkudziwa kuti uyuyu tikumuganizira kuti walakwa chakuti ndipo ndikamumange ndi kumupatsa munthuyo cholakwacho chimayamba ndi chani. Chifukwa mukaona ife dzulo timapempha kuti tawapezerani ndi cholakwacho awawa, kupeza kuti cholakwacho sadachitchule, kafukufukuyo sadamuchite, nkumata kufufuza kuti adzapange record statement. Zimatero kufusa kwathu nkumeneko, koma otherwise kutakhala kuti lachisanu tikuona kuti akunkuyu mudalakwa chakuti takugwirani kena kupota 48 hours ndipo mulandu wanu ngwakuti statement naye atsatatu malamulo ngati kuli belo nkupepeza asatula malamulo ndipo fiti kuti asapange zimenezo apange ndi kukonza dziko. Koma tiyeni apezeke wina oyambitsa kutsatula malamulo. That's what this country is. Ndinafunsafunso kuti bwanji simunadikire abwalo kuti achite ntchito yawo inu musanayambe nkuchitisa misonkhano ya atolankhani ndi kumalankhulapo nkhani yokhuzana ndi ma-arrest. Kodi ntchito yofufuza nkumanga munthu akanganizira kuti ali ndi mulandu ndi abwalo? Mwaona mmene zidika kubwalo tayankhulapo ife tinayankhulaso pompo kunena kuti kukhulupirira kuti abwalo akagwira ntchito yawo, koma kuti makamba zawo kuti sadapite kubwalo. Ndi mukandifunsa kuti bwanji simutasira abwalo kufufuza kakasira abwalo. Olemekezeka Ana Malomba. Ayi ndayimva nkhaniyo, koma tingonena kuti boma la Profesa afapita Mutharika ndilosiyana ndi boma la Chakwera ndi Malawi Congress Party. Ngatiwo zimachitika zimenezo kumamanga anthu chifukwa cha zandale, si boma lake la Profesa afapita Mutharika ayi. Ndiye tingotero kuti no aliyense amene akumangidwa akhoti ndi amene atakagamule. Pamene kumangidwa umangoganiziridwa chifukwa cha zimene anthu adandaula. Chifukwa sikuti anthuwo akumamangidwa opanda munthu osadandaula ayi. Alipo odandaula amene akuanenawo anthu atatuwo anthu adadandaula nkunena kuti ayi awawa ankafuna kutipha, awa ankafuna kutitani, anthu adadandaula. Anthu enawonso ali moyo. Ndi anthu onso ali ndi ufulu wofunitsitsa kuti malamulo agwire ntchito. Ndi tero kunena kuti boma la Profesa silikhalira wina aliyenseyo kumbuyo amene ataphwanye lamulo zake zimenezo. Kaya iweyonso uli mboma momwe la Profesa zako zimenezo, ukayokhala waku Congress kaya wachipani china chiliyonse waku opposition zako zimenezo. Tingotero kuti anthufe tidzisamala chifukwa chakuti mawu alipo m'Baibulo kuti uyo odalira lupanga lomwelo limadzamaliza. Uyo amene amapanga cholakwika choyipa chomwecho chimadzambwerera. Anthu kunja kuno nkunja anthu tizikumbukira ndiye zimene zimachitika kumene kuja nthawi imeneyo ku Congress wakudziwa bwinobwino. Alipo amene adamangidwa mmodzi wa iwo adakhala kuti adamangana okhaokha bolani, koma ndi mmodzi yemwe sadamangidwe chifukwa chake ikamale pano tikuzunzika. Adakakhala kuti amakonza zinthuzi. Munthu akapanda ndalama zoti tikagule fetereza nkummanga bweza anthu pano tumasangalala tumati abola niko. Munthu amene amakaunonga ndalama zoti tikagule mankhwale kumakhala bwino bweza tumati bolani. Koma mudati muonetsetse zonsezo sizimachitika mu ulamuliro wa Malawi Congress Party. Ndipo pamene DPP yabwera nkumanena mu ulamuliro nkumanena kuti apolisi muli ndi ufulu kugwira ntchito yanu, palibenso amene akumangani manja ayi. Ndi apolisi aja nkumapita umakagwira ntchito yawo. Pambuyo pakadza nena kuti ya DPP kuti manga
imzandale pamene popo ife pamene tunena kuti tikudabwa koma kupita chitsogolo apolisi agwire ntchito yawo bwino aliyense agwire bwino ntchito yawo chifukwa ngati apolisi sakugwiranso bwino ntchito zimaoneka ngati kuti mzandale pamene akunenayo zimaoneka ngati mzandale ndiye mwina mwake popeza ulendo uno apolisi panalibe pano ulendo wina ikadzakhala nkhani ngati imeneyi kwatulutsa poyera nkunena kuti talefotokozani bwinobwino pali zimene zikunena ziwa nkhani yake ndiye inu munati munena kuti chani mwina mwake zitho yankhulira bwino pamene tikubwera pano kunkuyu andale ine ndikubwera pano wandale amene ali waboma ndiye kuti ndi wapolisiyo apolisi wanakakhalanso anabwera pano mwina mwake anakayankhuliraso mwina njira yawo mbali yawo mwina zinakamveka ndiyankhule chonde kumaliza kwake. Chabwino tathokoza kwambiri pomaliza pa zonse George Phiri popita chitsogolo nkhani zomanga anthu makamaka anthu amene ali andale akuluakulu andale ngati dziko tingachite bwanji kuti zisaoneke kuti nkhanizo ndi za ndale koma lamulo likugwiradi ntchito muli ndi 30 seconds kuti mmalize George Phiri. Ineyo ndikuona kuti pamene pali vuto ndi amene amalamulira boma ndiye tikaona apolisi ndi amene ali aboma koma iwowa nthambi yawo amayenera kumayima pawokha ndi kugwira ntchito kolingana ndi ukadaulo wawo umene anaphunzitsidwa zakagwiridwe ka ntchito koma titafunsa apolisi chodziwikiratu nchonena kuti apolisi sanganene kunena kuti anamanga munthu wina chifukwa cha ndale anena kuti anamanga munthu wina chifukwa anaphwanya malamulo ndi chimene apolisi anganene chimene tikuchidziwiratu kwa malamulo oyendesera apolisiwo amateronso kotero kuti malamulo a dziko lino apolisi ntchito yawo ndi kuonesesa kuti lamulo likugwira ntchito n'chifukwa chake akuwamanga anthuwa apolisi alibe nkhani yonena kuti akumanga munthu chifukwa cha ndale koma akumanga chifukwa waba chifukwa wapha chifukwa watani chifukwa kuteroko ndiye kuphwanya malamuloko apolisi otero amamanga izi zonena kuti amangidwa chifukwa cha ndale ndi anthu andale ndiye anthu andalewa ndi amene akuononga kuti tichite moyenera kuti dziko lino likhale bwino ndiye pomaliza penepeni nene kuti chofunikira nchakuti amene ali andalewa akabwera pa udindo agwire ntchito imene amalawi babasankhira amalawi samangosankha munthu andale chabe koma amafuna kuti munthu andale mmene chipani chake ndiyeyo akutsogolera dziko lino abatulusa malawi mu mphawi wandiweyani umene ulipo pakati panopa kuti zinthu ziyende bwino. Tathokoza kwambiri George Phiri chifukwa cha ndemanga zanu takuyamikani kwa basi zikomo. Moses Kunkuyu mawu anomaliza 30 seconds. Titokoze chifukwa cha zonse zimene zayankhulidwa ifeyo kuyankhula kwathu nkumeta yankhula kuja tibwereze kuti this country tisoweka opposition yabwino osakhala yomangolira koma opposition imene iyimira Malawi Congress Party ndi imene igwire ntchito imeneyoyo mokomera Malawi mosayang'ana kuti kumbuyo kunachitika zinthu zotani chifukwa tikukhulupirira kuti dziko la Malawi lidzasowabe wina amene adzaime kukuthetsa zinthu zimene tachita kumbuyo zosakhala bwino. We can do better and we should do better as Malawians. Olemekezeka Shadrack Namalomba mawu anomaliza. Ife tithokoze ndimaona ngati kuti awa Kunkuyu ndi Congress Party abwerepo era awapepesa Malawi kuti akapepesa Malawiwo ayambe nokugwira bwino ntchito ngati opposition chifukwa Malawi mitimamo idakalibe ndi moto mwina atatero ndiye kuti akamatsutsa tizikhala makuna kuti mwina makatsutsa zinthu za nzeru koma ambe apepesa kaya atipepese ndithu koma ifeyo kuchokera kuboma tiyesesa kuti malamulo agwire ntchito basi. Chabwino tathokoza kwambiri chifukwa chokhala nawo mu program yathu ya lero yakulinji ndinayamikira kwa basi kuti Akunkuyu komanso Namalomba munapasana moni wabwino kuti dziko lili masintha ndithu Akunkuyu kukhala mbali nayi Namalombanso kukhala mbali nayi ndachimwene angatu amenewo ndi chibale Yabepo Chabwino ndayamika kwambiri mukhale ndi tsiku lopambana. Kusiyana maganizo yochitika kasiyana opinions. Chabwino.